Bon tardi, bon tardi, fan ku por tur. Danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Boneiru. Wete ki dia? Ai, awe ta djamars kaba, 30 kaba. Mañan ta e ultimo dia di luna di kiko? Di luna di juli. Pa nos drenta augustus, mas ku klaro. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tele lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku e selekshon di Little League di Kòrsou a un wega amistoso ayera kontra, no, si, selekshon, no, e selekshon di Little League di Boneiru a un wega amistoso ayera kontra Kòrsou i Kòrsou a gana binti pa dies ayera na Josie Boekhout Ballpark. Mañan lo tin otro wega amistoso kontra ekipo di Barber, mas ku klaro ku ta na Boneiru e dianan aki. Tremendo tòg e. Kon ta bisa Ruben? E motivashon pa no sigui den running pa lokual ta trata Little League. Mas ku klaro, Joalend eliminá e kampionnan di Kòrsou no tin chèns mas pa defendé nan título di kampion. Nan no por yega final mas mirando ayera ku nan a pèrdè ku skor di 3-1 kontra ekipo di Vesta. Vesta ta pone su nes Bisa prácticamente den e gran final. Ya contra equipo di Scarpené, faltando un wega mas ainda, pero prácticamente Vesta e chance grandi que den final hunto cu equipo di Scarpené mas cu claro. Nos tin pa bo tambe cu baseball di Grandes Liga. Ayer equipo di Atlanta Braves a perde y Atlanta Braves awor aki Ora ku un dado momento práktikamente nan tabata ta dilanti henter e temporada, nan a mira un ventaha ya di mas o ménos un kuater òf seis wega bai pèrdí pa baha. Tin ora shete wega ta baha bin kuater wega i mei. Atlanta Braves tin ku buska moda di gana su weganan ke falta pa asina mantené su mes su promé lugá pasobra ekiponan ta biniendo duru den rekta final. Falta augustus, falta september y despues cu nos haña e parti caminda cu nos haña e playoffnan di baseball di Grandes Liga. Nos tin pa bo tambe cu te na Coutinho no tin ekipo pa bay. Mientras tanto Coutinho ta un jugadornan mas caro cu tin pa bay. Hopi ekipo ke Coutinho, pero e placa cu Barcelona ta pidi ta altisimo y te ainda no tin destinacion pa Coutinho. Coutinho tin cu keda den ekipo di Barcelona mientras tanto. Tambe nos tin papia tambe cu Gareth Bale por resulta den futbol na China. Esaki ta un di e estelarnan di Real Madrid. T'esaki Durante Deportivo pa awe. Awe riba djamars 30 di juli di aña 2019. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos na waña pitin pam pum! Bala bala! I nos ta bek den Fleshon di Deporte. Bon apetit. Pa bo ta bai kome ora aki. Bon probecho. Pa bo ka kabi kome kaba mas su klaro. Pa tur esnan ku ta den Saludo un bon dormishon. I si bo a siña awe pabien bai bo lo bin. Tur kos bon awe bo fecha natal. Awe ku ta 30 di juli di aña 2019. Mas ku klaro. Saludo pa mi hende na Aruba tambe ku a siña aña awe. Tin dos tambe di Bonaire tambe ku a siña aña awe. Ke men di great. Tòg nan ku ta hasiendo nan añanan hopi bolo, ya, pabien bai bolo bin manera nan ta bisa. Pa lokual ta trata Baseball Little League, e selekshon di Boneiru ayer a hunga kontra un ekipo di Barbara ku ta na Boneiru, e dia nan ku ekipo di Kòrsou, i mester bisa ku a kaba 20-10. Tòg tin un adelanto. Tòg den e muchanan di nos nan ta hinkando kareda. Nan a hinka lo menos ku dies kareda a hinka. Ke nan a risibí 20 kareda kontra, pero nan a hinka dies, ke mester nifiká ku tin un adelanto den nos muchanan di Little League. Mas ku klaro ku nan ta ligando, nan ta batiendo, nan ta hinkando kareda i esei ta hopi importante. Ora mester traha riba e picheo pa e por wanta e bateria kontrali. Pero Albert, tur esakinan ta kosnan ku bo siña paso a paso pa mucha i mucha ta tuma su tempu pa e siña i e mal ku e siña algu asina ki kon ta picha, kon ta bati, kon ta kore base, esei ta forever, pa semper, mas ku klaro. Mañan tin un otro wega amistoso, e mes dos ekiponan aki, òf e selekshon di Boneiru, lo enfrentá. esun di Barber. Danki na Suzy Quant pa e informashon ku nos tin pa lokual ta trata e parti ei. Pa lokual ta trata futbòl na Hermana Isa Kòrsou, Jong Holland ta keda eliminá. Jong Holland ku niun chèns mas, dos salida, dos derota, ta nifiká ku Jong Holland ta eliminá for di e chènsnan. Ya for di e playoffnan, for e chèns tambe pa yega final. Jong Holland no por yega final mas, mirando ku e promé ekipo ku na kabes ta Scherpenhek ku tin seis punto den dos salida, dos viktoria, shete gol na fabor, un gol kontra. I bo ta haña bo tambe ku ekipo di Vesta, ekipo di Santa Maria, ekipo ku nan tin pa Un di ekiponan tambe ku ta duna bon bataya, sigur mirando e forma ku nan ta train e ultimo temponan aki, a pasa despues di viktoria di ayera pa di dos lugá. Ya di dos lugá i pone su mes den, bo bisa, den driver's seat, nan ta bisa pasobra ku nan tin kuater punto. Nan tin kuater punto i nan saldo di gol ta positivo tambe, ku segun mi tres gol na fabor, uno kontra. Men di nan saldo di gol tambe ta positivo, lagando Centro Barber ku un punto, lagando Jong Holland ku sero punto. Kende ku Jong Holland gana e wega siguiente, men ke falta tres punto pa yega mas tantu, e no por pasa e kuater ku Vesta tin, e por pasa e shete, e por pasa e seis, perdon, ku ekipo di Scherpenheuvel tin. Esei ta pone ku Jong Holland ta eliminá nan ta e aktual kampionnan, no tin kampion ainda, ta buskando e kampion nobo pa lokual ta trata 2018, 2019, pero echo ta si ku Jong Holland lo tin ku pasa e titulo di kampion ku nan tin di Kòrsou pa e siguiente ekipo ku ta bai hunga e gran final mas ku klaro. Nan no por defende nan titulo di kampion mas. E chansa grandi ku Vesta por ta e segundo finalista despues ku Scarpanè ya kaba ta den e gran final. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte. Deporte mi 94.7 mas ku klaro. Den kuadro di shen aña di ekipo di Jong Holland, shen aña ta wega, ya, e presidente di FIFA Giovanni Gianni Infantino ta bai bishita Kòrsou. Ta bai bishita Kòrsou, ya, i ta bai tin un selebrashon grandi, shen aña ekipo di Jong Holland ta bai kumpli. Ya, nan ta bai selebrá en grande tambe i nan a invitá presidente di FIFA ku ta Giovanni Gianni Infantino i el a bisa ku e ta bin Kòrsou pa e shen aña di ekipo di Jong Holland. Tremendo, ya. Sha poko biaba ta haña. No bisa manera e nan ku ta den e partinan aki kaminda ku un presidente di FIFA ta un di esunnan ku mester ku ta ku ta un di esunnan mas kotisá na mundu, no? Pasobra e parti sigur di FIFA ta un organisashon grandísimo, mi ta kere esun mas grandi ku tin na mundu ta FIFA, e Federashon Internashonal di Futbòl Asosiá. No tin federashon mas grandi na mundu ku e federashon aki den deporte. I su presidente ta bishita Kòrsou próksimamente. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte, pa lokual ta trata. Kòrsou su uja sinku femenina na Cayman Islands, ke men di durante e fin di siman ku ta tras di lomba lo bai den representante di Kòrsou su selekshon di dama uja sinku ku lo ta na Cayman Islands. Mas ku klaro ke men di e damanan di Kòrsou tambe ta biahando, ke men nan ta bai yendo Cayman Islands e uja sinku di Kòrsou. Sumamente interesante i great. Great pa mira tòg, a bisa por ehèmpel, ku e damanan tambe ta moviendo mas ku kla. Nos a tende hopi di e selekshon di Kòrsou, pero awor aki e U-diesinku femenino ta na Cayman Islands. Pa lokual ta próksimo weganan di playoff. E buelta di kuater na Kòrsou, djabièrnè dos di ougùstùs, lo tin pa ocho ora di nochi Sentro Barber Jong Holland. Sentro Barber kontra Jong Holland. Sentro Barber tin ku buska mon di grana ku un skor abultá pa asina bay kuater punto, ya. I djasabra lo tin Scarpanea Vesta. Esey ta e escenario y si Centro Barber gana ta bay cuater punto e ta bay para mesun pareu cu ekipo di Vesta. Ora tin un wak ora ki ta pasa e mesun diasabra ocho or Scapa Nevel como ta Vesta. Interesante. Men di di mes djabièrnè ku djasabra. Ke men di djabièrnè tin wega dia dos augustus, djasabra dia tres. Skerpi Nuevo kontra di ekipo di Vesta mas ku klaro. Vesta su chèns pa klasifiká ta grandi grandi. Mas pa lokual ta deporte, Deporte bini 24.7. Ekipo di Atlanta Braves a pèrdè kontra Washington Nationals i tin un tiki preokupashon den ekipo di Atlanta Braves. Mirando ku Atlanta Braves tabatin un ventaha unda di shete wega ta bai, pero ora kila wòrdu redusí na kuater wega i mei, ya, kuater wega i mei, i nan ta pendiente pa wak ki ta bai pasa ku ekipo di Sweetlanta, ekipo tòg basta sólido si, mester bisa ku ekipo ta basta sólido i era un grand slam di ekipo di Washington, esei tabata diferensha, ekipo basta sólido ekipo di Atlanta Braves, pero. No sintiendo nan mes komodo ku solamente kuater wega i mei tras di ekipo òf dilanti bisa di otro ekiponan. Esei tin wak kon ta bayendo ku ekipo di Atlanta. Nan ta bisa nan aki hungadónan riba lista hubenil di Wildcats i Kwartier no por hunga dòbel A mas. Nan a perde dos wega pa default, ke men di di hungadornan riba lista hubenil di Wildcats i Kwartier. Wow, ta konto. Ya ya. Nos kue standing den e parti di A klas. Bo ta haña ku Groot Kwartier sta hasta ariba, sigui pa Wildcats. Sigui pa ekipo di Firebirds, Marchena Braves, Santa Rosa Indians, Royal Scorpions, Royal Magic, Santa Maria y tambe The Champs. Esey ta e standing pa locual ta trata A klas na Kòrsou. Ayer a bisabo tambe e celebracion ta grandi na Colombia despues cu e colombianonan a gana pa prome bia den historia ya. Di e prestigioso Tour de France a gana e titulo di kampion. Tabata un franses ku tabata dilanti ante kolombiano ku a pas'ele, un kolombiano ku tin bintidos aña, Berryman. Antobra el a bira e prome kolombiano pa gana e Tour de France. Lo bai den historia tambe sigur i el a risibi un. Gesto masha bunita mes di e di e gobierno di Colombia ya y men di nan a elogie nan a dunele su atencion la manera un medaya la un yabri masha hopi cos mes nan a dunele mes pasobra cu ta algo grandi pa bo gana e Tour de France ta masha hopi siklista di rònt mundu ta bin partisipá den e Tour de France. Pa bo gan'é no ta fásil, ya, no ta fásil. Tin ku kompetí ku siklistanan di rònt mundu ku ta bai e Tour de France. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte. Deporte bina 24.7. Cada un tiki den futbol mester bisa cu e Zinedine Zidane ta bisa no na Neymar. E mester frances Zinedine Zidane ta completamente contra di e idea di e presidente di kende ta opasiona pa intenta e contratacion dje delantero Neymar. Neymar, nan ta bisa. ku ta sigui ku e idea pa gana pa gana di gana di bai Barcelona, pero e ekipo blanko ta konta ku e komplisidat di Paris Saint-Germain ku ta e deseá un dòbel vengansa segun nan ta informá. Florentino Perez, kende ta presidente di Real Madrid, ta biba opseshoná ku Neymar, ya ku e ta konsiderá ku e úniko futbolista ku tin den merkado kapas ta yena e bashí mediátiko di marketing ku a keda tras pa un Cristiano Ronaldo ku a bati bai laga nan aña pasá ta Neymar. Mende segun Florentino Perez e úniko hende ku por yena e bashí ku Cristiano Ronaldo a bai laga ta Neymar. Ya. Pero atrobe Zinedine Zidane no ke tende asuntu di Neymar. Es mas, ekipo di Real Madrid a hunga un par di wega pero weganan no a resulta. Weganan no a resulta loke nan a hunga te ainda y nan ta bisa cu tin un tiki preocupacion. No ta pasobra nan wega y fogeo, pasobra wega y fogeo mesmo mester demostra kico bo tin aden, kico nan por verwacht di bo tambe. Pero tambe nan ta confronta un cantidad di hungadó lesioná. Ekipo di Real Madrid, entre nan Marcos Asensio, ta lesioná. Nan ta bisa ku e mester operá e siman aki Marco Asensio. Marco Asensio ki su tata ta di Spaña, su mama ta hulandes, Marco Asensio. Marco por a scoge pa funga pa Hulanda su seleccion of funga pa Spaña pa Spaña su seleccion. El a opta pa hunga pa Spaña. Pero su mama ta hulandes e por a hunga tambe pa ekipo e seleccion di Hulanda. Mas cu claro. Y mester bisa cu Mendy di tres lesionado den ekipo di Real Madrid. Algo ku ta molestia Zinedine Zidane masha hopi mes ku tin tantu hungadosnan aki lesioná di e ekipo blanku aki. Ku Griezmann den Barcelona ta gana Copa Rakuten. Ya. E men di Barcelona ta gana Copa Rakuten. Ku Griezmann den Barcelona. Antonio Griezmann. Jack Bale tin chèns pa pasa pa futbòl chines, segun ta informá. Mendy tin chèns ku Gareth Bale, e hungador aki ku ta un velosista, so e manera ki ta kore, ta pasa ta pasa hendenan bai manera ta para nan ta. Úniko kos ke tin dominio i kòntròl di e bala. So si bo ta kere ku e manera ki ta tin dominio i kòntròl di bala manera ke ta kore ei, ai no ta tin hende pa para el ei. No ta tin hende pa par'é. Pero atrobe e ku e franses Zinedine Zidane no ta parti un pan ku otro. Ya, Zinedine Zidane ta bisa e mester a bai feyera. Atrobe tin ora Zinedine Zidane tambe e ta un tiki fastioso riba duna un konferensha di prensa no bo ta bisa e hende aki mester a bai feyera. Bo a bin bo a ñei nanan, abo ta tei. Despues ku kos a kuminsá bai mal loke ekipo di Real Madrid nan manda buska bo bek. Anke nunka bo bai Francia bai biba, bo a keda biba na Spaña, ya. Pero bo tin ku papia kos un tiki mas nechi den konferensha di prensa. Bo no por bisa, ai, Bale mester a bai no awe, fe ayera. No, no, bo a yega aña einan tòg, ya. Papia kos mas nechi, mustra ku bo ta todo un kabayero, nan ta bisa, i e kos tin ta papia nan den bo kren será. Kiko ta hasi ku Gareth Bale? Nan ke sali feché, pero atrobe ya. Ban wak unda Gareth Bale ta resultá. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte, ora tin eksaktamente den sfera di mino 24.7. Nos wak e orario ku nos tin den momentonan aki. Nos tin e orario di 23 minuut. Sí, pasá di diesdos. Men esei ta e orario den studionan di Mino 24.7. Mas di deporte, Deporte Mino 24.7. Nos a mira awe den prensa, nos tuma nota, tin un prome atleta boneriano profesional di IFBB Elite Pro, Alvison Soliana, a gana competencia di IFBB. Diamond Cup International Federation of Bodybuilding na Sint Maarten 28 di juli, significa cu el a ricibi su part, cual ta indica cu e ta un atleta profesional awor. Riba e mesun anochi Alvison a clasifica pa competi mesora na su prome competencia profesional IFBB Diamond Cup Pro. Un pabien sigur sigur na e hoben boneriano aki cu ta Alvison Soliana. Wel, hopi bon, sigui progresa, dedicacion y great, great toch hopi mira cu nos tin un progreso toch tambe den e deporte di bodybuilding. Mas cu claro, pendiente pa mas pa locual ta deporte. Ekipo di Santa Rosa Indians ta logra victoria riba ekipo di Royal Scorpions cu score di 8-4. Su nan ta informa di Santa Rosa Indians cu combinacion di 4 pitcher ta gana di ekipo di Royal Scorpions. Mas di deporte, Deporte 94.7. Febeco cu tremendo fin di siman di wega di tur strea. Tambe lo bai tin Home Run Derby di Federashon di Beisbòl di Kòrsou, Febeko, ku tremendo fin di siman di wega di tur strea, All Star Game. Para ta kieto. Wèl wèl. Mas di deporte, Monchi Boys sin problema riba SBT den futbòl veterano. Monchi Boys sin problema riba SBT den futbòl veterano. Nos ke anunsiá nos oyente, oudiensia, ya, ku djawees ni djabièrnè nos lo no tin e programa aki Deporte mi 94.7, ya, debí ku na algun Kosnan ku mester wòrdu hasi. Si, si, si. Motibu ku hendenan ku tin vakansi ku ta pone ku nos no tin e programa djaweps ni djabièrnè. Ke nos komprenshon p'esei djaluna den sei manera di bisa tan katan. Ku Dios ke djaluna sei tan katan. Esei pa tur nos oudiensia ku ta sigui nos tur dia di skina pa skina ni djaweps ni djabièrnè nos no tin e programa Deporte mi 94.7. Pendiente pa mas di deporte. Sa wak kon a bai ku e selekshon di Senior League di Kòrsou. Selekshon di Senior League di Kòrsou awe pa mitar di ocho na Kampionato Mundial di Senior League lo enfrentá e esun di Panama. Di Panama versus Kòrsou awe. Den Senior League, Senior League tin record di dos ganá, sero pèrdí. Men di Senior League ta brabo nan ta bisa. Nan ta enfrentá Panama awe. Awor aki ta bay pasa. Kòrsou versus Panama, Kòrsou ta defendiendo su título di kampion mundial di Senior League i nan ta enfrentá Panama awe i nan tin dos ganá, sero pèrdí. Men di awe ta koe mira tin. Kiko tin ta kiko tin ta koe mira tin hahay koe mira tin awe mas ku klaro. Mientras tanto tin un par di kambio den beisbòl di Grandes Ligas Stroman a pasa pa ekipo di New York Mets for di ekipo di Toronto Blue Jays. Stroman no tabata kontentu. El a pensa ku nan ta manda un ekipo ku su chèns pa yega playoff ta grandi grandi, manera ekipo di New York Yankees. E tabata ke hunga pa ekipo di New York Yankees, Stroman, pero nan a manda e otro New York. A manda New York Yankees, nan a manda New York Mets. Ya. Men di, ya. Di mes e ta buska un ekipo ku por hunga posttemporada, no. I esei no tabata e kaso. Nan no a mand'el e ekipo di New York Yankees. Mets ta deal Jason Vargas pa Phillies. Mets ta deal Jason Vargas pa Phillies. Ki manda Phillies haña Jason Vargas. Pendiente pa mas pa lokual deporte praktikamente den e atletismo ku tabata tin na Hulanda, Kòrsou su atletanan a dominá, dominá ya pa lokual ta trata. atletismo a Hulanda, Shurendi Martina, Garia, ku tur eseinan nan a dominá. Mes mes den atletismo, Jeremy, e men di nan a pasa fácil, por bisa prácticamente, den e pruebanan ku nan ta tin i Shurendi Martina ku e medaya di oro riba doshen meter tambe den atletismo aya na Hulanda. Prácticamente ta hende koló so bo ta mira ta moviendo den atletismo mas ku klaro. Mas pa lokual e deporte, Deporte Mina 24.7, bo por sigui nos riba YouTube, no? Riba YouTube bo por sigui nos. Ya, sigur sigur nos ku ta hasi e programa aki Deporte Mina 24.7 i bo por sigui al tanto, ya, kon nos ta moviendo den studio di Mina 24.7 ku ta Bos di Boneiru. Radio, radio, radio. Pa lokual ta trata Final di dominó di Rincon. Nan ta bisa asina aki, A drenta siman di final di kampionato regular di dominó di Rincon, promé ku play-off kuminsá otro siman djamars dia seis di yüli 2019. Esaki a organisá pa Asosiashon di Dominó di Rincon bou di presidensia di el inkansable George Kroon. Nan ta bisa e siman aki ta e di dos ultimo fechanan, e ultimo ocho partidonan di e kampionato regular. Siman aki lo tin ku bira konosí kua e ta di kuater ekipo ku lo klasifiká pa playoff. Interesante. Nan ta bisa tres ekiponan ku ya klasifiká kaba Estrella di Oro, De France i tambe Geyza. Tres ekiponan klasifiká kaba Estrella di Oro, De France i tambe Geyza a klasifiká kaba. Nan ta bisa ku partidonan pa awe, Estrella di Oro awe ta topa ku ekipo di De France na Club Estrella di Oro ku refri George El Internacional Kroon. E partido aki ta primintí di bira un tremendo partido. Sigur sigur. Los Amigos ta topa ku Real Dynamite na Rancho Don Pedro ku refri Linda Anthony. Ta na bo nan ke mandi na kolo pa bo sigui nan djaserka i bo bai bai wak e weganan tambe di dominó. Sparta topa ku Geysa na Geysa Place ku refri Jeremy Mercera. Rincon Stars a topa ku The Danger na Clubhuis Vespo ku refri Julita Winklar. Ekipo di elite ta liber awe nochi, segun nan ta informa. P'e kos ta mustra sumamente interesante pa lokual ta trata dominó. Inskripshon di vòlibòl ta sera mañan. Inskripshon di e torneo beach vòlibòl ta sera mañan. Ya, no lubida. E torneo ku ta kuminsá djasabra awor tres di ougùstùs 2019 ta sera te ku mañan djarason 31 di yüli 2019. Men di kos ta kuminsá djasabra awor. Kos ta bira sumamente interesante tambe. E beach volleyball. Ta bai tin un tambe internacional aki na Boneiru ke mende kos a bira tremendo pa lokual ta trata volleyball tambe e volleyball di santu e beach volleyball. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte deporte mil 24.7 mas ku klaro. Nos keda sumamente kontento tòg. Ku nos selekshon di Little League por a sigui move i asina prepará nan mes mas mihó pa lokual ta trata e parti di e beisbòl Little. Little ta mita mucha chikitu, muchanan di dies, diesun, diesdos ai. Kiko bai bini great pa bo mira i fecha aki bo ta kuminsá mira tambe talentonan tambe ku tin ora nan ta den sigur un Little League. I ta great tambe ku. Ta duna espasio pa e muchanan aki tambe pa usa e veld di Jossy Boekhout. Mientras tanto ku nos ta wardando riba e plan pa drecha e veld ayanan na Hanchambuana, kaminda ku e veld di Little League mes ta, pero. Falta di mantenimiento, falta di drecha dugout, falta di drecha algun kos ainda pa e vèlt aki ta up to date men ta bisa, vèlt ta na òrdu pa asina ei por hunga e beisbòl riba dje. Mas ku klaro, mi ban wak ku esei ta bai, pero danki di kurason na tur esnan ku ta duna e chèns pa e muchanan aki por train riba Jossy Boekhoudt Ballpark. Mas pa lokual deporte pendiente tambe aba biljart. Biljart tambe próksimamente mester bai kumpli su kompromisonan na Peru, Lima, Peru. Ya, einan ta bai tin tambe weganan Panamerikano pa lokual diferente ramo di deporte. Ntobra biljart ta moviendo pa Lima, Peru próksimamente. Tur klas di éksito na einan di biljart. Nos sa ku nan ta moviendo bastante duru pa wak ku e resultadonan por ta mihó posibel i trabou duru ta paga. Trabou duru ta paga mas ku klaru. Nos ta bai ku un korte, djis nos ta bek ku mas den ultimo sekshon di nos programa deportivo Deporte Mi 94.7. Creativo tot en met. Aha. Ok. Ferry ta drechando pa nos bai pa un corte. Djis nos ta bek e parti final. Nos edicion di Deporte pa awe, Deporte Mi 94.7. Y nos ta bek den nos seccion di Deporte. Mas cu claro. Nan ta bisa Griezmann den Barça ta gana e Copa Rakuten. For di Japon, FC Barcelona a obtene e Rakuten Cup despues di a impone ariba Vissel Kobe di Andres Iniesta. Danki na dos dje canterano Carlos Perez. E hoben a inscribi su gran calidad, a exhibi su gran calidad y su bon definicionnan cu pia robes, por cierto den un duelo cu Antoine Griezmann tambe tabatin un gran protagonismo den e prome tempo. Tur esaki demostrando cada bia e ta interpretando Wega di toke mihó di Barça, segun nan ta informá. Ya, ganando e Rakuten Cup, tòg Barcelona ta mustra atrobe ku nan ta riba e bon kaminda pa lokual ta trata futbòl. Mas ku klaro i nan a kaba di tene un klínika na Kòrsou. Ekipo di Barcelona, Barcelona, sorry, e ekipo di Real Madrid ta tin un klínika na Kòrsou ku tambe a hala hopi atenshon tambe, sigur sigur último ku nan a tene e klínika aki. Meni poko poko tambe ekiponan ta bishitando aki bandanan teniendo klínika buskando talentonan. So mi ta kere ku un di e kosnan mas ku ta resaltá ta e selekshon di Kòrsou. Su pasonan gigante ke ta dal, anto hopi ekipo ta bin abou, bin wak ki talento por tin ku nan por bai kuné for di e islanan ABC aki. Ya, i ya, mirando e desempeño ku Kòrsou ta tin último ku a hunga bisa práktikamente den e semifinalnan huntu ku Merka, ku Merka den un panada bai bin bèk subi riba e ranking di FIFA. Of di FIFA no, esaki riba ranking di Concacaf, ranking ku Concacaf mester tin su ranking ta di nuebe lugá, Kòrsou konta den e promé diesnan di Concacaf, ta algu tremendo. Entonces ei ta pone ku un dado momento hopi di e team gainan aki ta baha bin abou, bin wak ki talento mas a sobra ku nan por bai kuné i e inkorpor'é den nan hubenilnan promé despues pa e doorstromen, pa e pasa bai ariba Den e grandinan mas ku klaro. Uhum. Mas pa lokual ta deporte, sto wak e fin di siman aki kiko mas por tin pasobra vakansi ta bai terminando. Nos ta tentando luna di augustus, anto e ora ei pa asina nos wak kiko ta e proksimo torneonan ku ta bai tin. Sea di softball, nos no sa ku tin un warm up torneo di futbòl, ke meni semper tin un warm up torneo tambe, nos no sa ku esei tin aki tambe. Pa nos wak, pa nos ranka sali sigur ku e deportenan ku no tin ki slow awor aki mirando ku nos ta den temporada di vakansi mas ku klaro. Surendi Valeriano tin kuater wega na na Republica Dominicana, segun nan ta informa. El a salba kuater wega na seis oportunidat. E pitcher yu di Kòrsou, Shurandy Valeriano, kende ta firma ku organisashon di Tampa Bay Rays, a mira akshon na vários okashon ku su ekipo di Republica Dominicana, segun nan ta informa. E pelotero yu di Kòrsou tin su di dos aña komo pitcher profeshonal. Unda aña pasá tambe e tabata na Repúblika Dominikana ku ekipo di DSL Rays. E pitcher a mira akshon den un total di dieskuater partido pa su ekipo, kual niun di nan e no a inisiá pero a remplasá kompañeronan di ekipo. El a logra gana su di kuater wega te ainda pa su ekipo miéntras el a kai chikí na dos okashon. Ta un averahe tòg positivo di kuater ganá dos pèrdí i kere mi. Na Republica Dominicana no ta facil pasobra nan tambe tin yen pelotero tambe ta busca chance pa yega baseball di Grandes Ligas caminda caminda mas largo. Si bo sali bay Merca un bey pero mayoria bey awor aki ta na Republica Dominicana bo tin bay prome despues djey nan ta e e brug pa bo yega Merca. Asina ta. Faltando cuatro minuut pa nos. Yega nos final nos edishon di deporte pa despues pa nos switch over bai pa e kasnan komersial ku ta hasi nos programa deportivo posibel mas ku klaro. Nos a pasa riba diferente ramo di deporte. Luis a bin tuma su voucher por sierto? No, tin un aña. Luis? E ta, tin un aki nan. Ah, ok. Luis, kòrda bin tuma bo voucher pa bai tuma bo galiña kanseria tin kòrda bon djaweps ni djabièrnè nos no tei. Luis de Sousa, ya, laptop. Ok, laptop. Luis de Sousa tin un laptop. No, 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 Feli? Luis tin un laptop, no? Luis de Sousa tin un laptop. Ku djaweps ni djabièrnè nos no tei. Si, si, si. Si, pa e bin tuma su voucher. Ok, nos sa ke ta skuchando. E tin un laptop. Mi a bisa bo laptop, laptop, laptop. Kampionato di softball Liga 2022 tambe ta na kaminda. Ya, di akuerdo ku reservashonnan pa uso di Jossy Boekhout Ballpark na Tera Kòrá. Tambe di akuerdo ku konfirmashon di organisadornan. Ta yegando e fecha pa e kampionato di softball di Liga 2022, segun nan ta informá. Si ta bon fin di siman binidero, pa ta eksakto, djabièrnè dia dos di ougùstùs 2019 lo ta planiá pa Liga 2021 ranka sa na José Boekhoudt Park. Mendi, nos ta pendiente pa Norman Warner a splika nos kon ta ku e aña aki ku Liga 2022. Shonan, praktikamente riba nos ora. Nos ta yama bo un, of desea bo un felis atardi, mas ku klaro, sperando ku e djamars aki lo kana felis i kontento, pa nos sabi djarason tambe kontentisimo i nos ta yega te aki ku nos sekshon di deporte pa awe i despues e parti final ku nos kasnan komersial. Carniceria Latino, ta e carni mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cume na Carniceria Latino, mas cu claro, no tin cuenti nada no. Ayina bo ta yega tur cos ta practicamente fresco, ruman. Bo ta heba cu fruta y berdura fresco, bo ta heba cu carni cabrito fresco, anto cu stemper riba dje, na di corea largo, ya, bo ta heba cu baca fresco, bo ta heba cu carni porco, tur esaki bo ta heba cu den Carniceria Latino. Y no lubida, bo ke dal un bon bonchi, tin bonchi cora, bonchi bulawaya, bonchi wowo preto, tur tipo di bonchi tin. Anto bo ta cumpra bo bonchi cu bo rabo carnisa, cumpra bo promasa, pa bo dal e boli funchi bon fini asina aki ala, tur sham. Carniceria Latino, mas cu claro. Alta Credit Services tambe di Gacha cu Wichi. Bo mester sa, bo post den bo man praktikamente dor di Alta Career Services. E nan aki tin un servisio ekselente. Tin kuenti no ku a bay kai den brievenbus di otro hende, ata nan ta gusta bo tambe pa kolmo nan haña bo kon nan mira, nan a bay abi bo bank statement bo den kòrá ku, ay no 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 legu mai koe. Laga gacha ku wichi hiba e kos den te den porti bo kas den bo man pa kimen duna bo ya e kosnan aki di post ku nan ta reparti rònt Boneiru. Nan telefòn ta shete unu shete ochenta i ocho 89. New World Supermarket seka Long Chun Chang Seng, e chines sin seng, anterior pa riba, anterior pa bou, den stage den montaña tur ta kumpra seka Long. Bo a yega supermerkado, bo a kumpra poko e supermerkadonan. Bo ke kumpra tegels, nan ta bende. Bo ke kumpra porta i bentana aluminio, tambe nan ta bende. Bo ke kumpra tayer, nan ta bende. Kamara, tambe nan ta bende. Renchi orea, armband di fantasia, tambe nan ta bende. Aha, bo para kieto. Long ta kompleto, kompadre. Kompleto, kompleto Long ta. Long Chun Chan Seng, e chines sin seng, na New World Supermarket. I tambe Ackerman Auto Supplies, ora ta te Mitsubishi, Ford i tambe Hyundai, nos a pidi Ackerman Auto Supplies. Bo sa ku e garashi di Ackerman ta un e garashinan mas moderno ku tin, no? Ke remi! Ackerman Auto Supplies ta un e mihó garashinan ku tin. E garashi ta grandi, espasioso. I no lubidá, ta hopi hende di Bonaire ta gana nan pan na Ackerman Auto Supplies, mas ku klaro. Nan ta warda bo bin buska bo Mitsubishi, Ford i tambe Hyundai. Bo no ta biba na Mahai, pero bo ke sinti bo hai, kore den bo Hyundai di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser, bearing, punt jas, Napa ta keda Napa ruman. Ora ta trata di asuntu di piesa pa auto mi ta recomenda bo Napa Auto Parts. Nan telefon shete unu shete 87 37. No lubida ku nan tin e mihó seta pa shete motor ku ta Valvoline di Napa Auto Parts. I tambe nos hende tambe di Weima Boneiru ku nan fèrf Valspar. Valspar yega i la pega. Ora trata di fèrf pa fèrf paden pafó Valspar. Anto ta one coat tambe no. Nan tin kuenta di bo a fèrf Hesus sea kon tapa mester bai di dos man ma gasta mi plaka atrobe no. Valspar ta di un bia ta tapa one coat. Un bia ta pas'é el a tapa. No ta importa ku ta pretu tin den den fondo ni nada. Tape ta tapa bai. I tambe nan tin tambe good lucky pa traha bo yabi, nan tin baits, nan tin tur tipo di kwashi, ròl kwast, blòk poot, ku tur eseinan. I nan tin tambe mashin high pressure di Firman i nan tin tambe e mashinnan tambe, no, nan tin high pressure pa laba tur kos, baha tur teranan ku ta de dianan ku nan tin generator marka Firman. Esei ta di Weima Boneiru. Su lo pa Ossie Ras di Weima. Special Security Services tambe, bo mester sa asuntu di transporte di plaka etcetera etcetera, laga manda e expertonan di Special Security Services. Nan no ta hasi wega, nan ta hopi na serio y semper bay bo por confia cu e trabou di Special Security Services. Nan telefon ta shete no shete 81 25. Bo ta mira tur caminda bo pasa ora ki nan ta pudi pa Special Security Services pasobra esnan ki ta traha serio y dedica na nan trabou. Loteria Spavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Awe puru bo suerte na Loteria Spavo Real y no lubida riba 25 dollar cu bo por cumpra riba un punto di benta na Loteria Spavo Real rond Boneiru. Dies kantoor y number ta warda bo, bo drenta den nan di Loteria Spavo Real. Pomp Station Rincon pa bo ten trankil Pomp Station Rincon. Gasolin, gasoil, bote gas chikitu, cash telefon, na Pomp Station Rincon bo mester ta. Pomp Station Rincon, ruman, kere mi, e pomp mas moderno ku tin awor aki na Boneiru, mas nechi, ta esun di Pomp Station Rincon. Na telefon, shete no shete, seis tres, 36. Fabrika di Bloki Balentina, bloki pa bloki, tur bloki ta bloki. Bloki kuater, bloki seis, bloki ocho. Fabrika di Bloki Balentina, kompadre. Kabesia pa pilar, balustrada, fabrika di Bloki Balentina. No lubida tambe ku awor aki tin e kampaña ku a ranka sali. Bo kumpra ekis kantidat di kos, bo ta haña 5% di deskuento. 5%. Ta mustra tiki, pero no ta tiki. Bo kumpra mil dòler na blòki, bo a haña 50 dòler rebaho. E ta bon. Fábrika di blòki Balentina trobe ku inovashon, kos great, kos bon pa su pueblo. I mas lugar tambe pa nos pueblo. Ah, ok. Punta Blanco Chicken Farm, ta biba na mas tierra mas dushi di mundu, te den di Punta Blanco Chicken Farm. Bo sa ku awor ki tin kampaña tres pa dies, no? Tres galiña pa dies dòler. Klaro, bo ta bai, bo mes ta mata nan si, no? Punta Blanco Chicken Farm ta ofresé bo e ganganaso aki, tres pa dies. I no lubidá pasa buska bo webunan den tur supermerkado, den tur bon tienda aki na Bonaire di Punta Blanco Chicken Farm. Auto City BV ku nan Honda, Isuzu, Suzuki i tambe Chevy. Tur esaki di Auto City BV. Ya bo sa ku nan telefòn shete un shete, shete ocho sero sero ku nos amigu Leander na kabes nada por bai robes. Nunka. Nunka nunka. Bai wak e Honda City na Auto City. Eso ta komiko no. Honda City, Auto City. Bai wak e Honda City na Auto City. E tambe nos hende tambe di Bonaire Builders BV nan trahando kasnan ora ki bo a bai dilanti. Wak kon rapido nan a traha e kasnan na kaminda bai Nieuw Amsterdam. E kasnan praktikamente kaba, nan ta tur bashá kaba, tur formá kaba. No, ta wega. E kasnan asta tene un berghok. Tur eseinan. Ki mende bo mira ki tipo di kas bo papia di dje, sino di Bonaire Builders ta traha ku dak di beton. Onderhoud ta hopi mas abou. Tur esaki di Bonaire Builders BV. Kwiter pa tur heavy equipment, loader, bobcat, excavator, tur esakinan kwiter ta bas. Ya bo tin pensa limpia tereno ku bo vurput, ku bo zinkput, ku bo fundeshi ku tur eseinan. Kwiter man. Nan telefon ta shete no shete, shete dos ocho i dos. Tung Fong Store tambe ta huntu ku nos, bo tin mester bai ku vakansi antobra keremi. Kere mi. Bo tin ku bai Tung Fong Store pa bo kumpra e maleta, pa bo kumpra perfume, pa bo kumpra tas, pa bo kumpra jeans, pa bo kumpra tur e kos ku bo tin mester kèts. Bo bai vakansi na Tung Fong Store. Shete un shete kuarenta i dos binti i kuater bo telefòn. Flamingo Communication, nos amigu Berg Bargman tambe ta huntu ku nos. I bo mester sa bo poste den bo porta di bo kas tambe ku Flamingo Communication. Nan tin tambe stempel, bo por stempel bo resibunan. Tambe Familia Communication ta ofresé bo tambe flyer ku nan por traha pa bo, banner ku nan por traha pa bo. Tur esakinan, bo tin kalke aktividat, bo tin ku druk e karchinan, Flamingo Communication, shete unu shete shete un bidjesun. Nos trea tambe ta huntu ku nos, rònt Boneiru den ofisina nos trea, dies kantor i number ta plama tur kaminda rònt Boneiru di nos trea. Bo mester sa nan tabata dal nan fácil. 25 dòler nuevo bo ta kumpra, bo a gana e kuater sifra den kabes, bo a gana un 67 mil 500 dòler. Ta wega, ta nos tres ta ofresé bo 25 dòler di un kuater sifra riba un punto di benta. Nos trea t'ei pa bo tambe. Nadia Snack, e kumida sukulento di chines, bo ke dal un bon porchò batata, bo ke dal un bon ya mixed fried rice, beef fried rice, bo ke dal tambe un bon Chinese soup. Tur esakinan na Nadia Snack uno i dos. Uno den Kaya Emerenciana, dos ta na Ambuana. Nan telefòn ta shete no shete 45 65 pa bestelling. Flamingo Party Rental, pa stoel, mesa pa i mesa, tent, chef en desta, yoba stack grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rentals mas ku klaro. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Bai bin bek, si, blief? Sigui kasa. Si, sigui kasa numa, sigui kasa, no sa sigui huur no. Flamingo Party Rental ta ofrece bo tur e kosnan aki i ya. I hopi mas ku ta na kaminda. Flamingo Party Rentals. Pa tur pa bo fiestanan, Flamingo Party Rentals. Nan telefòn shete no shete 84 26. Magazine Rey, bo mes sa, e marsha pasa siman pasá nochi lea, pero ta keda ketu bai ku bo por bishita e Magazine Rey mane awe tin barki turista, bo ta bai ku e turistanan parti di nort, anto bo ta pasa Magazine Rey ku nan. Ta liga nan baha wak tur e artefactonan di antes nan, e ristica ku bo tin ku pump nan, ya, bo tin ku wak tambe e krewanan ku nan a usa, e chapinan ku nan a usa antes, ya, e baliñanan ku nan a usa, tur esakinan na Magazine Rey pasobra tin un museum tambe einan na Magazine di Rey. I por ultimo Kriabon. E siman aki ta e siman di e marshe di Kriabon. Ki men di wak pa bo bishita e marshe ki, pasobra e marshe ki bo ta ku kantidat di kos manera ku marshe ya tipiko ta, no? Bisa por ehèmpel esun di Magazine Rey tambe ta estupendo. Pero esun di Kriabon aki e tin den kabrito nan ta bende, nan ta bende powis, nan ta bende mata, nan ta bende juice natural, chocolate y pinda. E ta un cos, bo sa con un happening total, ya, na e marshe di Kriabon. E siman aki e ta bay bishita e djasabra awor y sinti bo den un ambiente unico. Shonan, practicamente riba nos ora, falta mas o menos un seis minuut. Pero awe nos ta prácticamente cla cu nos seccion di deporte. Nos deseaba un feliz atardi. Traffic Control Feliciano da Silva piloto. Laga e radio camingo ta Feliciano line up su musica aba pa despues di e parti final aki bo tende un bon musica te den caya di mitad di tres nan. Sigur ke bon musica riba 94.7. Nan a bisa te mañan cu Dios su poder. Duike duike.